Рахазва Махачкъала. Гьуьрметлу юлдашар, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай гьукуматдин лезгийрин драмтеатрди гьазурнавай Мар Байджиеван «Дуэль» тӀвар алай тамаша гузва чна. Ам 1970 лагьай йисуз лентиниз къачунвайди я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Ингье и чи кьулухъ галай пуд мертебадин дараматда яргъал йисара ва къенин юкъузни дагъларин уьлкведин милли чӀаларал рахазвай радиодин редакцияр кардик ква. Къенин чи суьгьбет, гьуьрметлу дустар, ирид сеферда гъиляй-гъилиз физвай яру пайдахдин сагьибар хьайи чи лезгийрин редакциядикай кьиле фида. Къейдна кӀанда хьи, чпин пешедал тамам ашукь хьанвай, жуван ватан, такабурлу дагъларин уьлкве рикӀин къеняй кӀанзавай, ина кӀвалах авур ва кӀвалахзавай дагъвийрин кьилин везифа халкьдиз, адан медениятдиз, искусстводиз, просвещениедиз къуллугъ авун я. Радио себеб хьана, и ксаривай чпин бажарагъ, къени ва камаллу ниятар халкьдив агакьариз хьана. А девирда радиодай гузвай гуьзел музыкадин авазри, манийри, эфирда лугьузвай камаллу келимайри, жуьреба-жуьре передачайри агъзурралди инсанар чпел желбзавай. Радиоди инсанриз гьам чкадин, гьам къудратлу чӀехи уьлкведин ва гьакӀ вири дуьньядин хабаррикай чирвал гузвай. Амма виридалайни халкьар тӀвар-ван авай музыкадин устадринни манидарри гьейранарзавай. Эхь, дугъриданни, лап бинедлай радиодин кӀвалахда чӀехи зегьметар чӀугурбурун, адан кӀвалах вилик тухунин карда датӀана вилик хьайибурун жергеда чи лезги миллетдин векиларни хьайиди я, дамахдивди къейдиз кӀанзава чаз. Гьелбетда, мани, музыка галачир радио гьич фикирдизни гъиз жедач. И гьакъиндай мадни чи миллетдин векилри чеб вини дережадин устадар, пешекарар хьиз къалурна. сиф алай фикир авачир, мавлен ратуна зун жигъир авачир. Агь, вуна за тупалдиз эхир къалурна, бендигарвал гвай рикӀи техи къалурнай. Агь, вуна за тупалдиз эхир къалурнай, бендигарвал гвай рикӀи техи къалурнай. Вафалу ярабур я инсандин кьилиз, муьгьуьббатдал тахьурай гелкъепӀирилиз. Вафалу ярабур я инсандин кьилиз, муьгьуьббатдал тахьурай гелкъепӀирилиз. Тупал къвез са затӀ я техир авачир, кӀанивални къизил я техир авачир. Тупал къвез са затӀ я техир авачир, кӀанивални къизил я техир авачир. 72 лагьай йисалай 96 лагьай йисалди за и радиода кӀвалахна. И радиода са чи чӀехи студия авай тир. Гьана манияр кхьизвай тир. Гьа студияда чи хорда кӀвалахзава. Ахпа халкьдин инструментрин оркестрда кӀвалахзава. Ахпа симфонический оркестрда кӀвалахзава. Ахпа гъвечӀи состав авай тир эстрадный коллективдин. Ви регьбердалди на кьиле тухузвай ансамбль авай тир «Кунакар». Вот. Гзаф хъсан коллективар тир, гзаф хъсан, чпин кӀвалахдин тежриба чизвай, акьуллу, еке агалкьунар авай инсанар тир. Ахпа захъ галаз гзаф чи лезгийрини кӀвалахна, оркестрдини кӀвалахна, абурун тӀварар кьуниз хьайитӀа, захъ галаз кӀвалахай рагьметлу Раев вах, Тамара вах, Гьава Аллахвердиева, Роза Максумова, ахпа ибур лезгияр. Ибур чи лезгияр, ибур чи лезгияр. Вири гьикьван авай инсанар? Вири инсанар, чи коллективда авай тир 40 кас. 40 кас вири, 40 кьван авазвай тир вири миллетрикай. Гьар миллетдикай сад, кьвед, пуд сесериз килигна хьиз, гьа кьабулна кӀвалахзавай тир. Ахпа чи халкьдин инструментрин оркестр ава. Гьана чи гзаф лезги гадайри, гзаф намуслувилелди кӀвалахай гадаяр хьана, чи рагьметлу Вирзан стха, Рамазан стха, ахпа гила исятда Аллагьди Амар Аюбов, Амар Аюбов, ибур муькуь дуьньядал фейи, женнет чкаяр хьуй чпиз, ахпа Падишагь Киберов, чна записар ийизвай тир, оркестрдихъ галаз записар ийизвай тир чи лезги редакциядиз, чи лезги халкьдиз. Ахпа куьне регьбервал тухвана куь коллективдихъ галаз гзаф хъсан цӀийи манияр, куьгьне манияр рикӀел хкана, гьабур арадал хкана чна, гьабур исятдани халкьарин япара авазва. Исятдани фондуна авазва. Зи фондуна са 220 кьван манияр кхьена гьа вахтунда. Гьамни еке зурба кӀвалах я. Гьелбетда. Вучиз лагьайтӀа гила абур яваш-яваш чаз яшар жезватӀа, дуьньяни дегиш жезватӀани, мани мадни ам жезва, гьадан манидизни къвезва яшар, гьам куьгьне жезва, ахпа гьадакай эгер хъсан, эгер лугьуз хьанатӀа, халкьдиз бегенмиш хьайи манияр, гьабур халкьдинбур яз, уже халкьди кьабулзава. Жавагьир яз. Жавагьир яз элкъуьрзава гьабур. Вот, им зурба кӀвалах я. Ахпа симфонический оркестрдихъ галазни гзаф записар авуна. Малум тирвал, чи республикадин Гостелерадиодин хор халкьдин алатрин оркестр, симфонический оркестр, ина радиодин дараматда кардик квай. Ина авай музыка лентиниз къачузвай чӀехи студияда абуру вишералди жуьреба-жуьре музыкадин гуьзел жавагьирар яратмишзавай. Адалай гуьгъуьниз абур чаз гьам меркездин концертдин залра ва гьакӀ радиода ван къвезвай. Яргъал йисара ина кӀвалахур музыкадин устадрин, манидаррин ва гьакӀ журналистрин чӀехи зегьметдин нетижа яз радиодин архивра агъзурралди халкьдиз машгьур хьанвай магнитдин фильмаяр, фонограммаяр, жуьреба-жуьре передачаяр хазина яз хуьзва. Адаз, санлай къачурла, Дагъустандин Гостелерадиодин къизилдин фонд лугьузва. Адалайни гъейри, ина хазина яз машгьур общественно-политический деятелрин, зурба алимрин, шаиррин, медениятдин зурба векилрин сесерни хуьзва. Несилрин гуьгъуьна несилар къвезва. Несилар халкь я, халкьдин уьмуьр давамарун я. Къенин аялар чи гележегдин несил яз инсаниятдин тарихда гьатзава. Несилри уьмуьр гуьрчегарзава, тарих кхьизва ва адан чинра чпин гьунаррин ва яратмишунрин, женгинин ва чалишмишвилерин гелер тазва. Заз гележегдин несилрихъ элкъвена жуван рикӀин гафар лугьуз кӀанзава. Куьн шад ва бахтавар несилар я. Советрин ватанда коммунизм туькӀуьрун хьтин пак тир лап чӀехи буржи куь хиве мадни мукьувай гьатзава. Эхь, а вахтар гьахьтинбур тир. Къе ни вуч лагьайтӀани, абур акьалтӀай къени, берекатлу, гьуьрметлу вахтар тир. А чӀавуз ина зегьмет чӀугвазвай, жавабдарвал хиве авай юлдашарни чпин хсусият вилик кутун тавуна, рикӀе чӀуру ният авачир, халкь патал, ватан патал, партиядин тапшуругъдалди, гьакъи сагъвилелди, намус вилик кутуна зегьмет чӀугур ватанперес баркаллу рухваярни рушар я. Кьилди къачуртӀа, иллаки чи лезги редакция ирид сеферда гъиляй-гъилиз къвезвай яру пайдахдин сагьибар хьанай. Са вахт авай тир, а девирда зани ина редакцияда кӀвалахзавай, за тамам 13 йисуз лезги редакцияда радиодин кӀвалахна. Регьметлу Абдул Насруллаеван регьбервилик кваз ругуд редактор авай ина кабинетда кӀвалах тамам ргазвай. Галаз-галаз ирид сеферда чи редакцияди гьа чӀавуз авай кьван ихьтин гъиляй-гъилиз къведай яру пайдахар къачузвай тир. ЧӀехи вад редакция авай, ахпа адакай хьана 11 редакция, ахпа яваш-яваш 14 редакция хьана. Гьа советрин девирда чи редакцияди гьа Буба-Гьажи Къулиев кьиле аваз къачуна ирид сеферда пайдах. Девирар къвез физва, уьлкведа кьиле фейи зурба дегишвилерин нетижада ина радиодин кӀвалахдани бегьем дегишвилер кьиле фена. Саки 14-16 касди кӀвалахзавай лезги редакцияда алай вахтунда амайди кьуд кас я. Вилик девирра сес лентиниз къачузвай, кӀвалахзавай техникани куьгьнеди тир. Гила виринра хьиз инани кӀвалах компьютерралди кьиле тухузва. Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Микрофондихъ Наира Рамазанова, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова гала эхиримжи хабарар гузва чна. Россиядин Конституциядин юкъуз Дагъустандин премьер-министр Абдусамад Гьамидов са жерге чкадин инсанрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Абурун суалриз жавабар гана, цӀийи теклифрихъ яб акална. Атанвайбурун са жерге тӀалабунар кьилиз акъудун хиве кьуна. Кьилди къачуртӀа, Россиядин ва Дагъустандин халкьдин артистка Бурлият Ибрагьимова республикадин гьукуматдин председателдин кьилив Чна винидихъ къейд авурвал, алай вахтунда ина кьуд касди кӀвалахзава. Абурукай виридалайни тежрибалу къуллугъчи, таржумачи, СССР-дин Гостелерадиодин отличник, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу къуллугъчи Муминат Гьуьсейнова я. Ада тамам 50 йисалай гзаф я ина кӀвалахиз. Радио лагьайла, им са еке оркестр хьтин са шей тир. Радиода 300-далай виниз инсанар ава. Чи редакция къачуртӀа, 14 кас авай тир. Къе кьуд кас я мад. КӀвалахни гьакӀ я эхир. Гьар са уьмуьрдин гьар са хиляй са редактор ава: музыкадин, хуьруьн майишатдин, аялрин, жегьилрин, политикадин, экономикадин. Къе я дикторар амач, я машинисткаяр амач, я редакторар амач. Амма са переводчик, ингье инал за кӀвалахзава переводчиквиле. Гьамни переводчик туш, редактор я, эхиримжи хабаррин редактор лугьузва адаз. Валлагь, вилик вахтарив гекъигайла цӀигел хъжезва, вил жеда гьа вахтарихъ. Зи рикӀел алама, зун сифте иниз атайла, чи редакциядин кьиле авай Буба Гьажикъулиев. Шагьэмир Мурадов литературадин редактор тир. Абдулла Насруллаев гуьгъуьнай чи кьилин редактор хьайи, гьам корреспондент тир. Ахпа гекъигайла къенин югъни и алатай тарих гекъигайла, еке ам ава, низам, къайда ава гьа чӀавуз. Гьар сада чида, пакамахъ атана кӀанда, няниз хъфена кӀанда. Ахпа жавабдарвал хиве ава. Исамудин, вуна кӀвалахайди и редакцияда ваз чида гьихьтин къайда авай тиртӀа. Пакамахъ къведай и кӀвалахал инсан, на лугьуда, мехъерик физвайди. Гьакьван шаддиз. Шаддиз къведа. Хъфидайлани вири санлай экъечӀна хъфидай тир. Рагьмет хьайи Абдулла Насруллаева экуьнин хабарар лугьуз ада программа тухуда. Гьикьван хъсан программа тир. Гьа гуьгъуьналлаз чаз ингье зенгер яда, чаз хабар гуда, хъсан хьана. Гьикьван чарар къведа. Ина чарарин отдел авай тир чаз кьилди. И Наида Халикова гьам авай тир гьа отделда. Мусибатдин чарар къведа. Вичин эсил пешедай муаллим тир Нарима Жамаловади ина кӀвалахиз тамам 13 йис я. Гьадалайни гъейри, ада РГВК-да «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи передачадин материаларни кӀелзава. Ам квез адан кьетӀен сесинай чир хъижеда. Чна винидихъ лагьайвал, Сейфедин Рамазанович Къулиев 1908 лагьай йисан 15 лагьай июндиз Самурский округдин Къурушрин хуьре куьчери малдаррин хизанда дидедиз хьана. Коллективизациядин девирда Къурушрин сад лагьай колхоз тешкилна ва адаз регьбервал гузвайдини ам тир. Пуд лезги ханумдин арада авай са итим, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу къуллугъчи, пешекар журналист тир Сергей Абумуслимова лезги редакцияда кӀвалахиз тамам 21 йис я. Ам са бязибур хьиз эхирдалди вичин пешедиз вафалу хьана. А чӀавуз чун суварик хьиз, мехъерик хьиз, шадвилелди къведай кӀвалахал. Кьве гаф лугьун тавуна жедач кьилин редактор Абдул Насруллаевакай, адаз чна Абдул халу лугьудай. Пакамахъ чун кӀвалахал атанмазни ам иниз жедай виридалай вилик атана. Ахпа за иниз къведалди гзаф чкайра кӀвалах авурди я, гзаф инсанар акурди я. Гьам хьтин инсанвал квай, гьам хьтин вичин кӀвалах чидай, инсандихъ галаз мецелди рахадай, инсандин гъавурда кьадай инсанар зал тек чӀук гьалтайди я. А вахтунда чун ругуд кас ацукьнавай тир са кабинетда. Ана жедай ихтилат, ана жедай суьгьбет, хъуьруьн зарафат, ам са куьгьуьрдихъни гекъигиз жедач. За и тухузвай кӀвалах виликдай аялрин передачаяр тир, гила жегьилрин передачаяр, вири жуьредин передачаяр тухузва. Чун гила ихьтин рекье хвелевай инсанар я, журналистар, виликра гзаф командировкайриз фидай тир, хъсан кьабулни ийидай тир. Чна лагьай гафуниз къиметни авай, са низ ятӀа куьмекни жезвай. Ахпа чӀуру кар ийизвайдаз истивутдай гайи вахтунда верг галукьайди хьиз, амма адаз къуллугъдалайни элязва, гьахьтин вахтарни хьайиди я. Россиядин журналистрин союздин член Наира Рамазановадин хиве авай жавабдарвал ина чӀехи я. Алай вахтунда ада и гъвечӀи, амма баркаллу коллективдиз регьбервал гузва. Дагъустандин радиодин коллектив им са гъвечӀи Дагъустан гьа и коллективдин къене ава. Чеб и коллективдин къене кӀвалахзавай инсанар, гьа и радиодин коллективди санал къачурла, ибур ихьтин Аллагьдин патай са ажайиб пай ганвай инсанар я. За Дагъустандин радиодин лезги редакциядин коллективда кӀвалахиз 13 йис я. За гьисабзава хьи, зун бахтлу инсан я. Вучиз лагьайтӀа гьа вичин вахтунда зун кьисметди гьа и Дагъустандин радиодин лезги редакциядин коллективдиз кӀвалахиз атун зун бахтлу кас я лагьай чӀал я. Зун кьабулайди дикторвилиз кӀвалахиз сифте. А чӀавуз, гьелбетда, чаз нянин эфирарни амай тир, пакама нисинин эфирни авай тир, но ихьтин исятда авай хьтин дегишвилер хьанвачир. Но исятда алай вахтунда чун амазма редакцияда вад-ругуд кас, чаз авазва общественно-политический программа, жегьилрин программа, аялрин программа, чна йикъа-йикъа гузва хабарар лезги чӀалал. Ну, редакцияда исятда кьуд журналист ама чи, гьабурукай хабаррал кӀвалахзавайди чи Муминат хала Гусейнова, шумуд йис я ада ина кӀвалахиз, гзаф ихьтин вичин кӀвалах чидай пешекар журналистни я, таржумачини я. Аялрин редактор, программайрин редактор Нарима Жамалова я, ада вичини са вахтунда манияр тамамарзавай тир, аялрал рикӀни алайди я, ада гзаф ихьтин вини пешедин пешекар яз тухузва вичин программани. Жегьилрин редакциядин редактор язва чи Сергей Абумуслимов. Гьамиша гуьруьшмишвилер кьиле тухузвайди студентрихъ галаз, гьакӀ школада кӀелзавай аялрихъ галаз, гьакӀ чи акьалтзавай жуьреба-жуьре несилдин векилрихъ галаз, программаяр гзаф интересно физвайди. Зани тухузва общественно-политический программаяр. Гьар гьикӀ ятӀани, алай девирдани радиоди вичин кӀвалах давамарзава. Амма кар ана ава хьи, дагълух яргъал хуьрера хайи чӀаларал радиодин ван къвезмач. Вучиз лагьайтӀа радиодин симер тухванвай шалманар атӀана гадарна, дарбадагъ хьанва. Виликан девирда лагьайтӀа, радио авачир са шегьер, я са хуьрни авачир. Ам гьатта малдарар, чубанар патал фермайрал, ятахрални кардик квай. Гьелбетда, интернет кардик кутунва. Исятда чи радиони акъудзава интернетдиз. Чна са радиодин программайрилай гъейри, чаз хьанва чи милли чӀалал чна акъудзавай Шалбуздагъ милли канални. Чун чи лезги районриз физва, чун чи лезги хуьрериз физва. Гьам виликан ва гьакӀ алай девирдани лезги радиодикай суьгьбет кватайла, гьамиша вафалувилелди жуван хайи чӀалал рахазвай радиодихъ яб акалзавай лезги хци ингье вуч лугьузватӀа. Радио алай вахтунда зи рикӀел чи аял вахтар, жегьил вахтар, хуьре яшамиш жезвай йисар, гьабур хкведа шад гьиссер аваз. Вучиз лагьайтӀа, гьа вахтунда радиодай чаз няни концерт мус жедатӀа лугьуз чи гьадал вил алаз жедай. ГьикӀ кӀвалах чна ийиз хьайитӀани, хуьре гьамиша инсанар кӀвалах квай инсанар я, ам я, мус гьа концерт жеда, гьадай чаз и чи рикӀ алай артистрин, гьабурун сесер, манияр ван къведа лугьуз, гьа фикирдик жедай чун. Эгер куьчедал, къецел санрал кӀвалахзаваз хьайитӀа, кӀвале радиоприёмник са тӀимил кьван сесни хкажна кутадай чна, гьаятда кӀвалахдай вахтунда гьадан ван атурай чаз, хуш сесерин ам хьайила лагьана. Ахьтин декьикьаяр зи рикӀел хквезва хьи, жегьилар яз чун хуьре векьер ядай вахтунда дагъда, гьана амукьзавай чун, палаткаяр ана, няни ацукьна ял ядай вахтунда, эцигна са къулал жуван адан чайни, чайданда йигаз, кутуна хъсандаказ вири, ама громкость аваз, сес акъатдайвал приёмникни, ацукьдай зун лезги концертдихъ яб гуз, чи рикӀ алай артистрин сесерихъ яб гуз. Гьайиф хьи, алай девир ахьтин хьанва, хуьрерани симер, тарар, радио амач, амма хуьрера яшамиш жезвай инсанар амай чкайрани ерли симер амач, радио амач лагьайтӀа жеда. А девирда чун школьникар я, жегьил вахтара, чи хуьре вири кӀвалера тамам радио ава. Авачир ахьтин хизан радио авачир. Исятда амач абур, за лугьузва, сад лугьудайди жуваз хуш инсанрин сес атун, са жуваз течидай чӀал чир хьун, амма иллаки жуван хайи дидед чӀалалди. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна ГТРК-да кардик квай лезгийрин радиодин редакциядин кӀвалахдиз бахшна гьазурнавайди я. Гьелелиг куьн вири сагъ-саламат хьурай.